Ngo le Para da district ko ke an go. Ngo ke dolu amine Kadi, Kadi dolu. Ngo ke amine Migam Ete Bagre. Ngo Aptani ge agom go Donyi Mumi Mudung Nyimla Mini nang go uj kaye. Aptani ge yedak lo. Me akina yeken yepa kuma lekla. Ngo akina yeken kuma emla. Aptani me nyimla rop la. Pej kem la la. Tat kem la la. Negu kem la benyi. La benyi dram ngo pura be tema. Ken ma, embin ma. Ngo Donyi Mumi ge, Aptani ge, in rop namem. Rop kaye rut, nok lo. Naru ge lega, la, no, tatka. Nok Aptani, inya, onyrem lala. Egusin muka lima, tatkem lala, egsin muka lima. Itekula, enya, metuem lala ko, emmem lak nam, emmesin. Amua kuma, tanuang guya hikaku. Hinye mambutan me, tanuang guya hikaku. Him yo biken dok na be em la, uko lo horpek la lep kula. Tan ye, ngok ajnya taye sin, ye jo sin. Nun na ngom higu dolom dukka tak male em la. Tani ye behel dok nam ma ye jo la, taye la, ala. Tanuam pungkar ku benye, pungkar nam me. Mapur pop ku em, tum la bele kula. Ing kuna be porok dolu lo ala. Porok dolu lo adla. Lempala. Hoye hang kejela. Hoye kuda hang kenam bole kula ing kenam ena hobbo kuda hoye nik kejela. Egum nik kenam ne. Bole kula ing kudan me moko di deras ke arege be. Doi dog me ikunam me. Aptani ge hobbom. Hu ne hu bodir kejega. Oke hu bum hurgo. Aptani padale kula. Bele in la, in la, in la, in nema. Donyi Moba lo halen la. Donyi Moba la, la Aptani. Donyi ge nam lo halen nam me. Nyujre ke apiang ngo du nanye. Hina nyujre gada him nu kato ke nyujre yesim nu tunna kama. Kama mo pela Aptani dok bai bam la. Ena nu galo nen la. Tani yesin ngok ajne inya sin. Taik kesin ngok ajne, tani ngok ajne em la. Ngom ne hina igur laka, menggur laka, kagur laka, ye behek nam me. En Aptani ge bang yem, tagik tasa pir jila ko, pir mo kula. Aptani bele kula, ad kula, nuka toka em, nuka kun be nis nu lako. Nis nu na, nu terpang mo jika ko. Nu terdo ko Aptani ye behela ko, ye behela ko, hela. Hen me ku, ye behen me ku ena ngo nis ne ngok bang yem nu ternam ngo nyim bela to kena ing kita kun na em om do ko. Nis ma ka ja ko em do. Aga mo ko mo ki se alma ke. Ine ku ka do nu terjin na ine ku kam an na. Lusum le krem mug le gulo tu le lako. Ok, mugam ali anyi jegok na negu negu em ne. Gum tu pere lu ku gam ping har gnam. Hek lo ki yek do be ip kula gein mo lako. Ila Aptani ge ing lo. Ind kub ik benye. Em bik nam, nam lo at kul kaka kun ma Aptani nam kak mai nye. Motum be ila nam be dola. Hodum horo il dom pakla Aptani ya. Nam go mo katokka. Gumur go per go mo katokka. Donyi Mumi em la, em mola. In me ega pakja kun ma an ge bu maren em pakja kun me ik ya ki pu be. Por ke rok pu be e ke ya pu ya gala em bi benye. Em bi neme kurut enya hek lako. Aptani munye ge ena Donyi Mumi munye. Em be yu buhum bi la yoli kenam, au go ge lako gen me nyujur go be nis ne be lako. Nis ne be kula Aptani ya ngok an monok tol ke Donyi tol had kula ngok nubu go mata ku ka em Aptani nubu mat kunna. Mere horiem tak em elap la em rik ma bade engkop la. Mere horiem mug lo tak em rik dok nam la yem akat kam tak rik dok nam la mug lo. Mere horie ala ko. Ok. Aptani ga lus ma yema katak lo ala ko. Emba ila du iknam menye ok ku ingam anyule klo Aptani ak ma biak la ko ku ba ku ala ko. Ak na ne ko bolo awe isi odi dok ba. Ak na nyimba da boyu ta kam nubu tom tom sipla du na menye nyi. Bolo is nyim awe is ga du dok ba ad kula ne ko bolo ki go ba kal do la ko iki go ba. Ane ngo it ma ba iki go do do em la. Meng ke be nyi. Aga no tasur kur ka to ka no ka tasur em do yom. Aga iki go. Do ma yom no ka ab kul pa em. Ane tasur em do ma em na ma. Ena. Aga em yom no ka ab ku. Em te kula ngo du kor kak ma. Em te kula boyu tak ne be epidem tolo jipla la takang kana peta ga kula mega na ka tolo hala hale hale dokla kak na ma doin gol gol ak loka mega hain kaku hain mot kula doin gol gol ak hain mot kula ena Aptani awam ne imik boloi. Ego nyalik pakla buklom la buklom ga kunma abam tela eja ni se abgalo dugala ko tani galo gomda gala me hinyi mam buku benye hinyi mam buku nama ni se eja la ko hinyi mam bu la ik ik koplo unga gala ko gala ikunam aga nis ga Aptani ga nis ga ngun ga gumur heke tani moko ngun ga ija ga gumur heke hegi meloken loga Aptani ga ai ga awam gumur heke la hinyi mam butak lo ngu ga adi ngu ga galo hegi gumur heke nem benda kuna ka ngok hegi agom hegi ngok ab mun ga ngun ga ome yo ka doyi u nyang go ngo nun nem mengkeng ka dang na ka ngok agma agba.